Paham. Jadi kau bukan gay nih kan? Itu bukan persoalan dia gay ataupun tidak. Jadi kau sokong LGBT. Lagi satu soalan yang betis saya paling sabahan. Stibel, kalau kau boleh describe hidup kau sekarang macam satu lagu apa dan kenapa? Lagu Perjalanan ini terasa sangat menyedihkan. Itu. Kenapa? Sebab saya rasa semakin matang kali ataupun terlampau banyak situasi kehidupan yang saya perhatikan yang lama-lama memberikan saya sesuatu yang berbentuk pengajaran instead of sesuatu yang saya mau kejar. Saya lebih jiwang lah sekarang, umur saya mau 40 tahun sudah. So, saya akan melihat semua benda dalam kehidupan saya sebagai satu proses pembelajaran. Apa satu benda yang paling sabahan tentang diri kau yang paling kau bangga? Betis! Betis saya paling sabahan. Okey. Saya bangga sebab itu adalah genetik yang menyebabkan, berbalik kepada saya punya pembelajaran lah. Saya sentiasa cakap pasal evolution. Benda yang paling sabar adalah saya punya physical, iaitu pendek-pendek tagap dan besar betis, sebab saya sentiasa akan gunakan ini, physical saya, sebagai contoh bagaimana sesuatu tempat itu akan membentuk physical spesies manusia yang berada di sana untuk memastikan spesies itu bertahan. Pernahkah kau rasa mau give up dan sampai sekarang kau rasa macam mau stop sudah? Pernah. Cuma saya punya give up itu untuk beralih kepada benda yang lain lah. Sebab setakat ini saya sentiasa masih percaya yang satu pintu tertutup akan ada pintu lain yang terbuka. Kalau kau boleh jumpa versi kau 5 tahun yang dulu, apa nasihat paling jujur kau boleh bagi? Simpan duit, sebab kesilapan kehidupan saya yang paling besar adalah pasal keuangan. Paling jujur sudah itu. Antara duit, passion sama family, kalau kena bagi satu priority sekarang, mana satu kau pilih? Family. Sebab saya rasa makna sebenar hidup adalah apabila kau membiak dan menghasilkan zuriat-zuriat yang lebih berjaya dari kau. Jadi dengan ada family yang bagus, kau hanya dikategorikan sebagai berjaya apabila anak-anak kau lebih baik daripada kau dari sudut kehidupan. Apa komen Steve? Duit bukan segala-galanya, tapi sekarang perlukan duit. Bagi saya, duit adalah tools dan penanda arah sama ada seseorang itu bijak ataupun tidak dalam kehidupan. Apa terjadi dengan kumpulan True Echo? Ini tahun kedua kami berehat sebenarnya, sebab ada dua benda. Satu, masing-masing ada komitmen dengan kerja sendiri. Yang kedua adalah kami sudah buat perjanjian ataupun keputusan yang mana kalau kita buat nih lagu, kalau tidak hit sampai kita jadi famous, itu maksudnya kita perlu berehat. Until kami dapat ilham baru, so kami masih menunggu panggilan yang seterusnya. Jadi ada peluang untuk comeback? Comeback sentiasa ada, sebab True Echo ini memang sangat versatile. Kami boleh praktis 3 hari, terus kami perform. Harapan sama peminat-peminat? Saya harap kamu faham saya punya goal dalam industri ini, sama ada dari music kah ataupun podcasting kah, dan juga untuk sebenarnya grup juga. Saya sangat mengharap kalau Sabahan punya audience lebih deep dalam menilai karya-karya artis-artis Sabah dan juga konten-konten creator Sabahan. Jadi kau bukan gay nih kan? Itu bukan persoalan dia gay ataupun tidak, sebab saya sentiasa cakap pertanyaan yang menjawab A, B atau C itu adalah sangat superficial. Pertanyaan yang kita perlu tanya dalam konteks gay ataupun tidak adalah apa cabaran orang-orang gay? Kenapa kita anggap orang gay itu negatif? Kenapa orang-orang gay, LGBTQ, trans itu dianggap sebagai deep seperti ini? Kita akan mendapat lebih banyak informasi tentang data kesehatan, statistik, psikologi, akan membantu kita untuk progres. Saya bukan gay, saya straight. Jadi kau sokong LGBT? Lagi satu soalan yang kita perlu perdalami lagi, dia bukan sokong ataupun tidak, tapi apa yang kita mau capai dalam bersoal jawab berkenaan isu-isu seperti ini. Kenapa dia sensitif, kenapa dia tabu. Sokong ataupun tidak itu adalah persoalan yang tidak akan membawa kita kemana-mana. Saya buat podcast saya adalah untuk merangsang, stimulate orang-orang Sabah untuk memikirkan sesuatu isu, sama ada isu trending ataupun isu tabu ataupun yang sensitif,
untuk mereka melihat sesuatu isu itu daripada sudut yang lebih daripada 1, 2 ataupun 3 supaya kita boleh memandang dia lebih jelas. Saya harap kamu terus support podcast ini dan saya punya konten-konten. Kita perlu kasih trending ini pemikiran yang lebih rasional dan kritikal kalangan Sabah sebab ilmu lah yang akan membawa kita ke arah kemajuan. Betul-betul random bersama Bro Ed. Lagi-lagi boom.